Gɔaa, malɛ, malɛ. Malɛ yɛn ɛ diaal dɔ̱ŋ bia message mɛ bia jɛ tɔ. Ay, malɛ yɛn ɛ diaal dɔ̱ŋ bia message mɛ dɔ̱ŋ bia jɛ tɔ. Cɛ ner yɛn diaal kɛ run waŋ mɛ kä kɔ. Kä kuɛ depend kä thaak di kä ji̱. Gua̱a̱ dɔ̱ŋ ti thi̱n. Ay, ɣän tɛkɛ ruac mi go̱o̱rä wä nɛ bä nyuɔc cupɛ mäth. Tɛ ruac mi go̱o̱rä wä bä nyuɔc cupɛ mäth, ɣän tɛkɛ ruac mi cä lat pan. Kɛ ɣöö mi in case bä cɔl pan kɛ ɣöö kuɛ depend kä thaak ni kɔn. So in case kiri te liŋ ɛ da, liŋ ruac ɛ danɛ cä lat pan. Kɛnɛ ɣöö dɔ̱ŋ mi kiri tekɛ time. Ɛ keni ta̱a̱ ɛ danɛ cä explain. Ɛ keri ɛ liŋ ɛ gɔaa. Dɔ̱ŋ biɛ cu jäkä message mɔ. Message cä gɔ̱rɔ. Kuɛnɛ kä go̱o̱rä wä biɛ share. Kuɔnɛ mɛ very, very, very important kɛ society dan. Ɣän tɛ ruac mɛ bä continuous. Ruac mɛ cä lat kɛ kui̱ mi cualɛ wä slave mentality. Mi nööŋä ruac mɛ raar kɛ jɛ. Ruac ëë danɛ ruac kɛ kun puɔy. Now tɛkɛ mi dɔ̱diɛn bä nyɔm a thi̱n. Kɛ ɣöö go̱o̱rä wee jɛ Nuääri bia liŋ a gɔaa nɛmɛ. Nɛmɛ very important. Tämɛ ca ŋä jiö dhɔra. Kä ŋa̱c jɛ nɛmɛ ɛn ëëdan kɛ pay diɔ̱k mëë ta̱a̱ piny. A ɣöö nɛnɛ wur mi cuali Bol Makuei. Cɛ UN cɛ jiö ci bi wä kä area mi kua control ɛ IO, for example. Kä cɛ lɛn lär la̱r cäät kɛl kɛ kui̱ Gatkeek Tolchiɛ. Kɛ ɣöö cɛ lar ɣöö mëë wëë kɛ jɛ kä Salva Kiir, ɛ ɣöö cɛ lat ɣöö ɣän yɛn Gabal mëë cakɔ duɔl kɛ jɛ, kɔn Gabal diaal, kɔn ji̱ Nyirol County. Ala duɔl ɛmɔ cɔl ɛ kua̱r Nyirol County, ɛ ɣöö ji̱n tämɛ wi̱i̱ kä kumɛ kä nɔm bɛ dhɔran bɛ nöŋ riɛk. Riet ɛmɛ cɔal i̱ slave mentality. Go̱o̱rä ɣöö bia understand ɛ gɔaa yɛn Nuääri. A ɣöö ram mi wi̱cdɛ cä ŋot kɛ cärɛ la jɛn, cärɛ la ram mi nhiam kɛ thok Nuäärä, cärɛ la ram mi can, cärɛ la ram mi pɛy, cärɛ la ram mi thil buɔ̱m. Nɛmɛ go̱o̱rä ɣöö banɛ understand ɛ gɔaa. Kuɔ̱m min dee dhɔn Nuäärä mi ken kɔn understand ni kä psychology, ala psychology. A ɣöö raan ma tekɛ gar kɔn kui̱ kumɛ mi nööni nɛ kɔn ɔ ɛ lëë ŋu. Psychologically go̱o̱rä ɣöö banɛ understand. Ala word ɛmɛ cuali slave mentality. Tɛkɛ diɔ̱k ti ku stand kɛ jɛ. Tɔ̱rɔ̱ go̱o̱rä ɣöö bi ŋä luäk kɛ ciɛrɛ kɛnɛ ɣöö bi ŋä luäk kɛ gɔ̱rä piny wanɛ mɔ. Mi cä dui̱r kɛ thok Kawani ɣöö kuay translate kä thok Nuäärä, then bi ŋä la ku correct. Ji̱ ram mɔ. Ala ram mi tek, ala ram mi wi̱cdɛ cä ŋot ala jɛn. Ala wi̱cdɛ cär ala ɣöö ɛ very slave in mind. Ram mi pɛy, ram mi thil luäŋ. Tɛ diɔ̱k ti la tuɔɔk kä jɛ. Min nhiam la car kui̱ security kädɛ. A ɣöö jɛn ɛn tämɛ ca ram mi ci thil luäŋ. Bɛ kulɛ tëk i̱di la hamnidɛ. Bɛ kulɛ tëk i̱di wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Bɛ car a ɣöö the only way a ɣöö bɛ survive ɛ ɣöö ram mi la master ɛ bɛ depend kä jɛ. Which is exactly mëë ca lar Gatkeek Tolchiɛ. Ɣän mi wa̱a̱ kä kumɛ, cä wä kä kumɛ kɛ ɣöö kumɛ mi gɔaa. Mäni gar kɔn diaal kɔn te kä Jubɛ. Yɛn gar kɔn kɔn te kä Jubɛ. La lär yɛn ɛ kɔ kɔn ciɛ ɣöö kumɛ te nɛy thi̱n ɛ gɔaaɛ. But now ci min di̱i̱t ku ben. But then bi question kulɛ ben ɛ ɣöö kä batdɛ lëë ŋu? Batdɛ ɣöö ji̱n wi̱cdu cɛ tekɛ mi cuali slave mentality. Ala ji̱n ci rɔɔd guiy ɣöö ci thil luäŋ. Now the only way ɣöö bi survive, the only way ɣöö bi survive bi rɔ thiëŋ jɔɔr ram mi bi ji̱ gaŋ. Now ca ram mi nan bikɛ ji̱ gaŋ ca ji̱ ɣöö ɛ ja̱ŋ. Ci jɛn nɛmɛ go̱o̱rä ɣöö bia liŋ ɛ gɔaa yɛn Nuääri kɛ ɣöö dhɔran yɛ dee da̱k ba̱a̱ŋ ga̱ri. Mi te wun ti buɔ̱m buɔ̱ɔ̱m ni cärkɛ ti kɔn tekɛ thi̱n bi rɔ kulɛ thiec ɣöö why. Ɛ jɛn go̱o̱rä ɣöö bä nɛmɛ bä interview kä yɛ psychology. Mi cɔal i̱ Nuäär, I mean, psychology go̱o̱rä wä bä introduce kä yɛ. Ko dhɔr cɛ dee da̱k baŋ dee kɛ kɛ reason. Slave mentality ɛ jɛn dee dhɔran walɛ. Ɛ jɛn mi nɛn ɛ Gatkeek Tuɔl ciɛ cɛ kɔ jiök kɔn Gabal. Ɛ ɣöö ɣän ci wee kä ja̱ŋ i̱ kɛ ɣöö i̱ rɛɛ kumɛ. Wakɛ kä ja̱ŋ kɛ ɣöö Salva Kiir. La kɛ waya cɔl quote and quote Salva Kiir bä Gatkeek Tuɔl ciɛ bä quote and quote Salva Kiir ɛ jɛ ram mi tekɛ power, ɛ jɛ ram mi tekɛ luäŋ. Kä cɛ Junubin diaal nyan. Ciɛ dee bi luäŋ lɔw kärɔɔdiɛn. Kä riɛn ɛn tämɛ ɛ jɛn exactly mëë ruac kɛ Kun Puɔc Pan. Kun Puɔc cuɛ dhɔr kɛɛliw cuɛ condemn dhɔr Nuäärä cɔalɛ jɛ IO. Yɛn mi IO mi la ruac yɛn ni tɛɛr yio̱w ma ca̱r mi ba lo̱ny ni tɛɛr ŋum bia lɛl. Ala wä mi ci kulɛ wä wi̱i̱dɛ. Mi ci wi̱c Kun Puɔc ciɛ kulɛ lɛp inɛ ciɛ kulɛ guiy ɛlɛ ŋu mɛ kulɛ ruac kɛ jɛ nɛ. Mi ruac kɛ Kun Puɔc kɛ ruac ɛ dan. Ɛ jɛn mi cɔal slave mentality kɛ ɣöö slave mentality ram mi pɛy. Diɔ̱k ti la tek jɛ ɛ ɣöö mi nhiam bɛ car kɛ kui̱ security kädɛ. Rɛwdɛ tɛk mi la cɔal kɛ kɛ way obedient. Obedient gari lɛŋu kɛ thok Nuäärä. Gɔ̱r yɛ gua̱a̱ mɔ ji̱ ram mɔ mi ciɛ liŋ ɛ gua̱a̱ obedient. Ci jɛn obedient. I think ɛ ɣöö ji̱n bi ɛ ram ɛŋa bi respect ɔ kiɛ ɛŋu. Gɔ̱r yɛ gua̱a̱ mɔ luäk ɛ ji̱ ram mɔ. Ci jɛn obedient. Ala ɣöö ji̱n bi ɛ guiy ɣöö ji̱n ci thil luaŋ rɛy tëë kädu. Ala ti kɔn bi ku depend thi̱n kɛ ɣöö ji̱n ti kɛ slave mentality kɛ liŋu kɛ diɔ̱k tɔ̱tɔ̱. Gua̱a̱ ɣöö yɛn Nuääri dhɔr mi däkɛ banɛ ŋa̱c ɣöö min däk dhɔran ɣöö liŋu. Rɛwdɛ kuɛlɛ mi nɛn in tämɛ. Kuɛlɛ mi nɛn bɛ kɛ ɣöö biɛ kulɛ ŋa̱c ɣöö ruac latdä mɛ tɛkɛ thuɔ̱k mi di̱i̱t. Mi te jɔɔdɛ. Ci jɛn. Kuɛlɛ mi nɛn in tämɛ mɛ te ruac thokdanɛ kɛn gari kɔn diaal kɔn tekä Jubɛ. Cɛ kɔn lar nɛn. Mi ci raan jiök gari. Kuɛl guiy bɛ. Gar gul nɛn muɔɔr dɔɔŋ nääru ŋu. Jɛn ɔn canɛ la jiök ji̱ gar kä ba ku lɛl di. Min kui̱yɛ min kenɛ ŋa̱c. Ci jɛn. Ɣɔ̱ diɔ̱ɔ̱kdiɛn kä ti kɔn in min kulɛ bɛy kä mi cɔali slave mentality. Ɛ ɣöö nɛnɛ bi raan ala carɛ bɛ guiy ɣöö ciɛ duɔ̱ɔ̱r. Ala ambition mi ji̱ ram mi tekɛ very ambition. Mi ji̱ ram mi deri carɛ kui̱ freedom tɔ diaal tɔ bikɛ pa̱r wee. Kɛ ɣöö guiy yɛ ɣöö ji̱n ci thil lua̱ŋ. Mi nhiam ci rɔ dee luɔ̱ŋ kɛ lät kä ci dee pur kɛ kak wala ci dee lät. Biɛ guiy bä ɣöö cäŋ ti kɛ dream. Ɣän dee lät kɛ building mi di̱i̱t, ɣän dee bank dee lɛp dee tekɛ my own bank. La guiy kɛ cikɛ dee luɔ̱ŋ. Ci jɛn ala ti kɔn kula ti la kuran kɛ la car la jɛn ɣöö ɣän dee nɛmɛ lɛ dee lɛ nɛ. For example, ɛn täm mɔ tekɛ kä Jubɛ la raan a guiy ɣöö ɣän mi cä wä. Ɛ cä wä ja̱l dɔɔr kɛɛl kɛ na thilɛ mi bä luäŋ ɛ läni. Kɛ riɛn ɛn tämɛ kän mɔ ɛ very big ambition. Ɛ wee ji̱n, for example, ɣän cɛ la lo̱o̱ wee bä rɔɔd lar rɛ example. Dee raan wee ɣän cɛ dee jiɛn ɛ Canada bä wä ja̱l rɛy ruɔ̱ɔ̱p ni cië mëë kɔ ja̱l rɛy ruɔ̱ɔ̱p. Mëë wä puakä pi̱w ri ti thi̱n wanɛ kɔ bi tekɛ mi cä lɛ mi di̱i̱t. Dee raan wee ɣän cɛ bä wä lɛl. Why? You have to do it. Kɛ kui̱ nɛɛnikun. Kɛ wee kuëë lar wee kun puɔy. Riek Gai Kok. Ŋuɛn min tuil. Kua wee, kua lul rɔy, lul gar kua päl. Kua lul wi̱cdɛ ciɛ duɔ̱ɔ̱r. Ɛn ruacɛ kɛ nɛy ti ŋuɔ̱n ɛmääth. Nɛy ti dɔ̱ŋ, I don't know. Nɛy ti tɔ̱ mi cikɛ jiɛɛn. Ɛ ca rɔ pull up kä kumɛ. Mɛ kukɛ lɛ wee dee thil luɔ̱ŋä. Ala ambition, ambition. Malɛ kɛ ruec. Ala ambition du. Min ca kulɛ yääk kɛn. Kɛ ɣöö car kɛn ɛ cikɛ thil luaŋ. Kɛ ɣöö tekɛ slave mentality. Kɛn mi cikɛ jiɛɛn kɛ kumɛ nɔmɔ. Dee lɔ cɔl kumɛ. Lakin ca jɛ nɛn ɛ kɛn. Ca jɛ luäŋ ɛ nɛn ɛ kɛn. Kuäär nɔmɔ la nɛn ɛ ram mi ŋot. Ku their own ambition. Mi ci tekɛ slave mentality. Rɔy ɛmɛ mi ti jɔr, gua̱a̱ lat jɛ pan. Ram ɛ lat jɛ. Ni kɛ 18 something. Ɛ wur mi cɔal i̱ Ni̱c. Nɛnɛ gat ja̱a̱n te mi tɛkɛ ŋa̱däŋ. Tɛkɛ German. Bɛ ruac mi bɛ ŋa̱c gɔaa. Ala philosophy ni nyin German kɛ kɛn dee cä study gɔaa. Ruac mi lat ɛ wur mi cɔal i̱ Ni̱c. Friedrich Nietzsche. Ba wee Nietzsche, Nietzsche, whatever cie cɔl, cɔalɛ Nietzsche. Ciɛ jɛn. Cɛ na jiö wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Nɛy ti kɔn in ti la wi̱i̱ freedom, freedom, kɛ nɛy ti te wi̱diɛn kɛ slave mentality. Kɛ nɛy ti thil ambition. Ciɛ jɛn. Ɛ jɛn exactly mi nan te gar kɔn temɛ. Kuɔ gar kɔn ci kɛn ɛ guic ɣöö. Okay. Ɛ ɣän Riek Gai Kok mi tek wec lɔɔkä mi di̱i̱t inan. Ɛ ɣän Luroy Kɔŋ mi tek wec lɔɔkä mi di̱i̱t inan. Ɛ ɣän Kok Ruɛɛ rol Pangak inan ɣeeliw. Ɛ ɣän Gaat Miny Tuil. Ɛ cuakɛ ni Gaat Miny Tuil. Rol Bentiu inan ɣeeliw. Rol Bulim inan ɣeeliw. Ɛ ɣän wur mi yual i̱ Kun Puɔy. Rol Cië Läŋ inan. Rol Gai Jiöw inan. Inɔ, inɔ. Kä kɛn ci raan ɛ guic ɛ ɣöö ɣän mi cä wä thi̱n. Mi cä wä thi̱n. A cä wä cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ ciɛ ma̱a̱ri. Ja̱ŋ ɛ walɛ dee pɛl. Ci kɛn ɛ car inɔ. Kɛ ɣöö di, kɛ ɣöö dhier ambition. Mi la te raan kɛ ambition. Ciɛ jɛn. Cɛ jiɛn. Min ci duɔ̱ɔ̱k kä kɛ ɛ slave mentality. Slave mentality mi luɔ̱ni ɣöö mi nhiam ca la̱th ni dieth security ca la̱th nhiam. O ɣän mi wa̱a̱ ja̱ rɛy duaar dɔ̱ŋ tɛm mi dee ŋä wä ni kä ja̱ŋ mi bɛ ŋäc wä käp. Mi wa̱a̱ wa̱a̱ wä lar ɣöö ɛ ciɛ ma̱a̱ri i̱ ca ɣän o ɛ ɣän ba ŋäc wä lel ni kä Jubɛ. Ɛ ay tämɛ wuni Jubɛ ni mɛ ci na ruac thi̱n. Ɣä mi ci dee wee ruac ji̱n ɛ ba ilel ni kä riɛn ɛn tämɛ. Kɛ ɣöö di, kɛ ɣöö mentally. Mi nhiam ci raan ɛ pär wee ɣöö ɛn ɛmɛ wec gua̱a̱r. Ɛ jɛn wec ëëdan ɛ ci nɛy ti 2.5 million Nuääri. Kɛɛl kɛ Junubin cikɛ li̱w thi̱n. Ɛ walɛ caŋ dee bi yath thi̱n. Kɔn nɛy tëë kɔn ɛ ci li̱w, li̱w kɛ kɛ ciötdä. Ci kɛn ŋot kɛ mi car kɛn ɛnɔ. No. Kä riɛn ɛn tämɛ. Kɛ ɣöö wi̱cdiɛn mentally cä ŋot thi̱n. Ala wi̱cdiɛn ma̱a̱nydiɛn mentally cä ŋot kä ɣöö ɣän dee tekɛ ambition. Dee ciɛ kɛ to̱r gilɛ. Ɛŋu cä wëë li̱w kɛ ciöt wecda mɔ? Dee ciɛ kɛ Peter Gatdet. Ɛŋu kan, ɛŋu cä ŋuäni wä dee wä li̱w dɔɔr? Dee ciɛ kɛ taŋ ginyɛ ŋuäni wä dee wä li̱w dɔɔr. Garɛ kä mëë ku li̱w ni Ga̱a̱c Tut. Garɛ kä mëë ku li̱w ni Jɔ̱ɔ̱n Kulaŋ Päl Wiɛw. Garɛ kä mëë ku li̱w ni Cuɔl Dɛŋ. Garɛ kä mëë ku li̱w ni ŋa. Dee lɛ bä kään ɣän. Thilɛ nɔmɔ wi̱cdiɛn. Kä riɛn ɛn tämɛ thilɛ. Kɛ ɣöö cikɛ tekɛ ŋu, cikɛ tekɛ mi cɔal i̱ slave mentality. Tɛ mi la lar kɛ Nuääri mëëdan. Ba wee ɣän garɛ ɣän cɛ da̱a̱ jäŋ, jäŋɛ. Imagine, ji̱n now, ci ro̱o̱n jakä pɛy mentally. Ala wee ji̱n yieen kɛ suit. Bi yieen kɛ suit. Bi wee wi̱i̱ kä muktäb. Bi wee lɛɛl iŋu. Lakin ji̱n, a ji̱n ja̱ŋ. Kɛ ɣöö ji̱n, a ji̱n ja̱ŋ jäŋä, a ji̱n pɛy mentally. Mi nhiam, thilɛ ji̱ order. Thilɛ ji̱ ɣöö muktäb walɛ, bi na jiö muktäb ba lɛl nɛ ciɛ ta̱a̱ nan a lät kɛ ji̱ kɛ muktäb. Thilɛ. Kä riɛn ɛn tämɛ. La li̱p ni ɣöö. Ɔ kɛ run waŋ. Salva Kiir wä yiëë. Salva Kiir wä yiëë. Salva Kiir jɛn ten kɛ ɣöö ji̱n mi nhiam. Di ɣöö mi wee kään kɛn i̱ word. Palä kɛ kɛ tɔt. Nɛmɛ cäŋ jakä very interesting. Ji̱n di wä jɛ kɛ nhiam. A wee ji̱n mi kir i̱ word. Salva Kiir wä yiëë. Salva Kiir wä yiëë. Ji̱n mi kir yɛ lar. Dit ŋa̱cni wä ji̱n ba ji̱ wä. Ba ji̱ wä yɔk kɛ thiaŋ. Kɛ thiaŋ bi na wä cieŋ. Instead of wä lar kɛ ni wä gari ɣä. Aŋu mi ci tuɔɔk kä wä päth walɛ. Gari ɣä. Gari luɔr. Dhɔr mɛn ɛ go̱r ɛ ka̱a̱w dee wä pi̱th. Ey, aŋu thil wä car ɔ. Aŋu thil. No. Lar kɛ ni wä bi na nyuur cieŋ. Gari ɣä. Wanɛ ti bi guic. Ɛŋa ba woc ɔ? Ɛŋa ba, hey, ɣän cä yu liŋ. In te mɛ ŋa kɛnɛ ŋa wä go̱r kɛ wä ba ŋa woc. Ɛ? But ci lat ɛlɔ̱ŋ bä. Kuɔm wi̱i̱ wä lat ɛlɔ̱ŋ. Dee cir mi ŋa nan ci lar wä. I̱ bɛ ŋa wä woc. Bɛ wä wä. Bɛ wä kä Salva Kiir kiɛ bɛ wä kä ramɛ. Bɛ. You see? Kɛ wee di, kɛ wee mentally, cikɛ drain. Absolutely 100%. So yɛn Nuääri gua̱a̱ni wee ji̱n kɔn mi li̱w kɔn. Banɛ ŋa̱c wee ɛŋu näk kɔn. Kä why? Kɛ psychology Mëë nɛn jɛ ɛn tämɛ wi̱i̱ kɛ wa̱i̱ni ɛ yɛ lar nɛmɛ. Ci yɛn nɛy diaal kɔn ci ben kä wi̱i̱ kɛ wa̱i̱ni. Ci wä kä Europe, ci wä kä Canada, ci wä kä United States, ci wä kä Australia. Tämɛ tɛkɛ ala tɛkɛ duel gɔ̱rä ti kua eliminate tämɛ kɛ wa̱i̱. History kɛ philosophy mëë ci nɛ kulɛ gɔ̱r. Kɛ anything mi kulɛ relate kɛ social kua kä guiy la wä cär mi cikɛ ŋɔr. You know why? Kua ji̱n guer kä wä ji̱n mentally. Ba jakä wä tɛkɛ di bi believe ci bi car ɛlɔ̱ŋ kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Ba jani ji̱ kä wä ji̱n. Hey, min tämɛ ci wä gɔ̱a̱r kɛ nurse bi ci wä dɔŋ kä nurse forever. Lɛ di nyin nurse forever. Ko now you will be serving other people. Ji̱n tämɛ thil mi ciek technology, IT. Ko ji̱n ca i̱ go̱r wä ji̱n biɛ bi ŋa̱c wä ji̱n. Kä wa̱i̱ mɛ jiɛn ni ni kä Europe. Kä bɛ tekä United States tämɛ la liŋ ni wä kɛ 18 something. Ala history mi wä kä 18 something. A jɛn history. Ko mi ci dee wee lɛl jɛ wi̱i̱ beyond na 18 something. Bi kɛ wa̱i̱ bɛ thil history bɛ lo̱k. Bi kɛ wa̱i̱ wee no, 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 no. Nɛmɛ ciɛ ruac mi gɔaa. Kɛ wa̱i̱ cɛ wee cuanɛ history cuanɛ ŋi̱i̱c. Kɛ wa̱i̱ cɛ wee kuanɛ na jiö ji̱n ɛ. Min di̱t ni jɛn ɛ lɛt. Gɔ̱r in bi wä lät thi̱n kɛ wä go̱r ni wä bi mi̱th. Ciɛ wä bi history bi study bi ŋa̱c wä kɛ wa̱i̱ gula guɔn kɛ yɛ lɔr ba. Kɛ wä rul America amɛ ca tok kɛ 18 something. Biɛ wä jiɛ wä kɛ wa̱i̱ mɛ jiɛn ɛ kä Europe mɛ kuɛl ɛ ben kä America. Tɛkɛ ti cuali Indian. Indian kɛ 90 million. 90 million people. Cuakɛ näk in diaal kok. Ji̱n mi wi̱i̱ wä duel kɔr mi loni history. Mi wi̱i̱ wä duel kɔr mi loni philosophy. Mi wi̱i̱ wä loni duel kɔr mi wä kä politic. Tɔ diaal ti bikɛ wä thiam piny. Ci kɛ wa̱i̱ wee no, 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 no. Banɛ na discourage. Ko banɛ kɛ jakä very slave mentally. Exactly jɛn tämɛ ci nɛn jiäŋ kä Jubɛ. Hey 1983, hey 1983, hey 1983, hey Salva Kiir wa yië, hey John Garang wa yië. Kɛ wä di, kɛ wä go̱r kɛ wä ji̱n history duŋ South Sudan. Ba cuɔth wi̱i̱du. Na ci bi lɛ believe ni real history. Ciɛ jɛn. A jɛn ciɛ gar kɔn. Mi ji̱ ram pay ben ruac mɛ lat a jɛ mɛ. A wä gar kɔn tekä Jubɛ bi rɔɔd kulɛ thiec wä kari. Nuɔ̱ɔ̱ri ti kɔn tekä Jubɛ cieŋ kɛ di. Mi nhiam wal mɛ cuali Walgak ca destroy. Ci Riek Gai Kok ben a tuɔn tuɔn. Ɣän tämɛ bi wee luɔc thi̱n. Bol Cuɔl ya kuac guut nyanyin. Ma ji̱n wut ɛ berɛ. Kɛ ji̱ Walgak kɛl thilɛ wä mi yɔl Walgak. Bi kulɛ thiec wä how. This is because Riek Gai Kok jäli puɔ̱nydɛ ɛ slave mentally. Mentally a very slave person. Gua̱n wä ti̱t banɛ kɛ ŋäc. Mi ji̱ ram pay ben ruac mɛmɛ nööŋä jɛ nhial kua continue ni ruac yɛ cäŋ yɛ wä ji̱n bi rɔɔd thiec wä gar kɔn how bikɛ te rɛy kumɛ mi ciɛ kumɛ nan tekä Jubɛ. Ɛ wä mentally, mentally kɛ pɛy. Ku ram mi pɛy, ram mi pɛy. Mi ji̱n ja̱ŋ, for example. Mi ji̱ ram mi ya pɛy. Mi nan ca lar ɛ mastery ɛ jɛn la ku value than your own ambition. Go̱o̱r wä nɛm bia understand gɔaa than your own ambition. Ala mi nan di car la ji̱n. Bia guiy wä nɔmɔ thilɛ luɔt. Min di̱t ni jɛn kä rua ɛmɔ ba lar ɛmɛ ma thɔ ti ruac la ruac kɛ Lol Gatkuɔth ti ruac la ruac kɛ Lul Ruac Kɔŋ. Lul Ruac Kɔŋ mi ya nan ɛ walɛ kä Wudiɛɛr ɛ ci wuni nuɔ̱ɔ̱rä da̱ŋ wäl mi cikɛ li̱w bɛ gua̱r ni kä dhieec. Salva Kiir wä yiëë. Ca riabol i̱ yak ni. Salva Kiir wä yiëë. Kɛ ciɛ mani ɣä. Kɛ ciɛ mani tɔ lat tɔ i̱ ca näk kä Wudiɛɛr. Mi ca Gaa-jiök walɛ mi yak ni näk di̱i̱t. Bi Lul Ruac Kɔŋ. Biɛ wä nɛn. A walɛ jɛy bɛ ŋa̱t däŋ bɛ puɔ̱ni kä wäl. Bɛ puɔ̱ni one, two, three, four time. Salva Kiir wä yiëë. Paul Nang wä yiëë. SPLM wä yiëë. Mɛ cuali SPD, SS Dinka People Force wä yiëë. Kiriɛn ɛn tämɛ kɛ wä mentally. Ɛ wä min ram ya näk mi nan kä Wulaŋ. Ram ya näk mi nan rɛy Lɔɔkä. Ram mi nan ca näk kä Wudiɛɛr. Ram mi ca näk kä Pangak. Cɛ ŋäc wä kɛ gan mani. Kɛ wä mentally. Cɛ rɛ mi la ku mɛ cuali ŋa̱t däŋ light. La Nuur, Nuur duëëlu mi ciɛ gäk bɛ cuɔl bɛ wee cuic. Ɛ jɛn ta̱a̱dɛ wi̱diɛn la kuay switch. Completely. Ɛ ruac mɛ guäär ɛ wee jɛ Nuääri bia liŋ ɛ gɔaa. Dhɔran cɛ li̱w, cɛ li̱w baŋ. For example, cien temɛ kuɔn nɛy ti mentally. Cakɛ jiö yɛn, ci ja̱a̱ŋ cikɛ nyuur kɛ yɛn i̱, min bi nɛ kɔn iti min bikɛ luɔ̱c yɛ. La nɛy ti kɔn tekä area ni yɛn, yɛn ji̱ kumɛ, ɛ wee ba yɛ nhɔk. Ɛ Nuääri, ɛ wee yɛn bia UN bia gaŋ. Ɛn ɛ gua̱a̱th mi ti kɛ ciöt thi̱n. Ca UN ca bi jakä wee thi̱n. Kɛ ram mi ken jɛ mëë li̱eŋ kä yɛ, yɛn nɛy diaal te kä lany ti. Laŋ ken mɛ cia nɛn ca kä waŋ mäni duel gɔ̱rdɛ, mäni duel walɛ. Mëë cia nɛn ca Pangak ca bo, ɛ ɣöö ɛ punishment kä ja̱a̱ŋ kä ɣöö ca kulɛ jiö yɛn ɛ da̱a̱k duel gɔ̱rdiɛn, da̱a̱k duel walkiɛn. Ɛ kɛn yɔɔ bakä kulɛ ɣä nuɔ̱ŋ yɛ ɛ ŋa. Cien te mëë laŋ ken ɛ ca waŋ cu ɣöö te thi̱n na kɛ ni na̱a̱ŋ dhiec kärɔ̱ cu jiɛɛn. Kɛ ci ja̱ŋ cɛ gööl ɛ cɛ a ci. But garikiɛn ci kɛn understand. Ala gar kɛn gar kɔn kulɛ te kɛɛl kɛ kɛ ci kɛn understand. Ko mentally, mentally kɛ slave. Mi ca kɛ wä nyɔk jiö matter ɔ cia duel wal kä laŋ ken cia ku dee cɛ ku gua yɛn ɛ gua ma kua control a iwä yɛn jiɛn ɛ thi̱n ɔ bikɛ jiɛn ɛ nyɔk. Yɛn ɛ bia lɛ wä bia tɛk duel wal mi ŋuɔ̱t kä köpɛ ɛ wiaa thi̱n wiaa da̱a̱ jɛ. Ca dee yɔ. Inɔ ɔ ca duel wal dee ɛ kɔn ga̱a̱n ni border. Kuɔ ni kä mi cɔal ma Lual Gawuth bɛ ni kä köpɛ bia gä. Kuɔ why? Ca thiec wee why? Kuɔ mentally ɛ kɛn ni dɔŋ i̱ wee i̱ bakɛ kulɛ nhɔ ji̱n di̱t wee dee i̱ jiö. Ci mi la lar kɛ jak kɔc ca. I̱ ci jak kɔc car ya jak kɔc cɛ jak kɔc jak kɔc jak kɔc rɔl cɛ jak kɔc car cɛ jiö ji̱n nɛ muɔr kɛ ɣän cä manɛ. Imagine. A walɛ ja̱ŋ ca ram mi la jiö wut nuɔrä ji̱n ɛ. Laŋ ken tɛ duel wal inu. Köpɛ tɛ duel wal. Pangak tɛ duel wal. Lɛr tɛ duel wal. Panyijiɛ tɛ duel wal. Wudiɛ tɛ duel wal. Wa tɔrɔ kɛ nyin a iwu wiaa daakɛ kɛ wä jɛn ba yɛ kulɛ nhɔn weri. Really? Laŋ ken per a day. Per a one day. La tɛ nɛy ti jiɛn da̱ŋ dhieec. Jiɛn da̱ŋ dhieec ti yiëë kɛ mi la cual ŋu ti yiëë kɛ ti te kä kɔmä. Yiëë kɛ duŋ wal ɛnan. Mi däk yɛ nɛy ti jiɛn da̱ŋ dhieec. Ciɛ ram mi kɛl, ciɛ nɛy rɛw, ciɛ nɛy diɔ̱k. Nɛy ti jiɛn da̱ŋ dhieec. One, two, three, four, five. Nɛy ti jiɛn da̱ŋ dhieec. La yiëkɛ kɛ karabɛ. Ji̱n mi ji̱ ram mi thil i̱ wee mentally. Ca i̱ destroy mentally. Diri duel walɛ ma diri yɛn dee. But a ji̱n i̱ slave. You don't know. Min ŋäc kä ruaadɛ ɛ min ca la̱r ji̱. Ɛ your master. Ɛ wee ji̱n. Ɛ walɛ ci ɣɔw yɛ ba ɣän ɛ walɛ cieŋ ken ɛ ŋal keny. Instead wee ci cieŋ derɛ keny kɛ thaa bäkɛl kiɛ thaa bärɔw ɛ. No, cieŋ wee keny ni ɛ thaa bädäk. And you still, you believe it. Kɛ wee di mentally, you are no longer function. Wee nuɔ̱ɔ̱rä gua̱a̱ni wee banɛ ŋa̱c min dee dhɔran ɛ leŋ wä. Yɛn mi ken kɔn wä kuɔ kɔn mëëdan mëë gɔaa kä gua̱ndɔɔŋni kɔn. Ram mi mentally drain. La guɛy kɛ jɛ wä hel ram tekɛ capacity. Tekɛ capacity wä derɛ na lead, for example. Ala ci Bill Clinton. Yɛn a tiri yɛn wä ri gɔaa. Ci Bill Clinton mëë cuŋ rɔɔdɛ. Cɛ na jiö. Lo tɛ ram mi ci duɔ̱ɔ̱r in dee jɛn tekɛ tɔt raar yɔ. So, dikɛ thɔr biɛl ɛn. Ci Bill Clinton in a jiö. Kɛ yɛn black, kɛ yɛn kɛ wa̱a̱yni, Obama bia kuany ala kuäär. Wa. Kar yɛn cɛ dee gɔaa. Aŋu? Ko Obama cɛ dee bi luäŋ kɛ jiɛc kɛ run waŋ. Mi ci duɔ̱ɔ̱r tuɔɔk kä America kɛ thaa diɔ̱k kɛ wäär. Obama kɛ ɣöö mentally a slave, cɛ rɔ bi luäŋ. Ci Obama rɔ bi jiɛc. Kɛ ɣöö wur pɛl. Cɛ kawai, cɛ black bi jiök. Kɛ yɛn black. Ca ŋä jiök ci Bill Clinton. Iɣän, ikɛ run waŋ ikɛ thaa diɔ̱k cɛ rɔ dee jiɛc. Ikä ca wee ram mi black i̱ ca dee kuany ŋa America. Cɛ na jiök, yes, we can. Kɛ riɛn ɛn tämɛ ram mi very smart. Ji̱n mi a jiö Laŋken i̱ biɛ wä waŋ i̱ Nathɛr i̱ biɛ wä jian mac. Mi ji̱ ram thil in a jiö no. Ko nɛy tɔ̱ kɛ cie mari. But no, ko mentally. Cie mëë ci Obama mentally, Obama cie slave mentally. Cɛ mëë ciɛ guic a ji̱n cie Bill Clinton. Ciɛ guic i̱ ɣän i̱ cärɛ dee jiɛc kɛ thaak diɔ̱k kɛ wäär mi ca America ya lɛl i̱ kɛ ɣöö ɣän i̱ ɣän slave i̱ kɛ ɣöö ɣän i̱ ɣän ram bi lɛk. Ci wut i̱ cɔal i̱ Obama wee no, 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 no. Ciɛ mɛ kɛnɛ liŋ gɔaa. Ɣän ciɛ ɣän slave mi nhiam. Rɛwdɛ ɛ ɣän ram very smart. Yɛn bi lɛ̈kni ɛ yɛ ca jiö i̱ ram mi bi lɛ̈k kä America cɛ dee cuɔ̱ŋ. Ɛ la kuäär. No, ruac mɔ. Ɛ 19th century. Canɛ ni ŋot ɛ la slave ni. Yes, we can. Ɛ ɣöö dee ram mi kɛ way. I mean, ɛ ɣöö dee ram mi bi lɛ̈k. Black man mi te thar ni kä Kenya, mi te thar ni kä South Africa, mi te thar ni kä South Sudan. Ŋot ɛ dee la kuäär kä America. Cɛ wee yes, we can. Kɛ wee jɛn cie slave mentally. Ɣän go̱o̱r wee yɛn nɛmɛ share ji̱ ram mi te thi̱n ɔ, please share, share, share. Kɛ wee ɣän mi go̱o̱r wee biɛ share kɛ ji̱ jɛn. Gar kɔn majority kuc kɛnɛ ɣöö malec mi lar ni mɛ ŋa̱c jɛ mäni ɛ kɔn diaal ken kɔn ɛ duel gɔ̱rä. But gua̱a̱th tɛ gua̱a̱m tɔt ɛ määth. Ŋa̱c jɛ ɣöö canɛ tɔ dee bɛl kɛ ɣöö ciɛ duel riɛn kä ciɛ duel raan. Ciɛ jɛn ɛ ɣöö bɛ kän ken kɔn gɔ̱r. But gua̱a̱th tɛ gua̱a̱m tɔt. Ɛ ɣän i̱ yɛn ciɛrɛ kɛ ɣöö ba wä jiɛkɛn. Ŋa̱c jɛ ba wä jiɛkɛn. Kä yɛn gat kɔn tekɛ ci ji̱n dɛn tuaŋ. Ka̱ny ji̱ kulɛ nɛn a walɛ dɔ̱ŋ tɛ gua̱a̱m tɛ ti läthin ji̱n nya dɔw. Yɛn nɛy diaal kɔn tekɛ Facebook ni. Go̱rɛ ɣöö nɛmɛ kɔn go̱rɛ ɣöö dhɔran ɣöö banɛ luä. Tɛ ti ŋuan go̱rɛ ɣöö ŋa̱c jɛ ɣöö yɛn ɛn ram mi tekɛ Facebook. Mi kua follow ɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Ŋäcni ɛ ɣöö ji̱n ti kɛ role kä community dan. Ti kɛ role kä community. It's not about politics kiɛ party mi nan bi ti thi̱n. But ma bi dhɔran ka̱m raar. Ram mi ciek taŋ gi̱ny canɛ bi nyɔk jiäk ga̱rɛ. Taŋ gi̱ny canɛ bi jiäk cɛ li̱w. Gatdet cɛ li̱w. Paulino Matip cɛ li̱w. Nɛy diaal dee kɔn ɛ ŋäc kɔn ɛ ɣöö dee kɔn luäk cikɛ li̱w. Nɛy ti kɛn kɛɛl ɛ ci duɔl ciɛ wur di̱t cɔl ɛ Gatwec Duel. Ciɛ kɛ ŋa? Ciɛ kɛ ŋa? Nɛy ti kɛl kɛɛl kɔn. Thilɛ ca kɔn bi luäŋ kɛ cop. Ciɛ mɔ la Nyadɔw na la cop nɛy ti ŋuan, Mary Nyadɔw bɛ nɛy ti nyin ŋuan bɛ kɛ cop. Bi Dɛn Tuaŋ bɛ nɛy ti nyin ŋuan bɛ kɛ cop. Bi Cieŋ Nɔa bɛ nɛy ti nyin ŋuan. Inɔ kä gar kɔn diaal kɔn. Ci Gatwec Duel ci na bi cop luäŋ kɛ cop bɛ kɔn cɔl kɛ telephone. Ci ŋa kɔn bi luäŋ kɛ nɛy ti kɔn dɔ̱ŋ dee kɔn luäŋ dee kɔn kulɛ la ruaacni. Ci mëë la Gatdet mi cɛ ruac. Ci mëë ti la nɛɛnɛ wut cɔal i̱ Marial Gatluak bɛ mi cɛ ruac. Bi Nuääri diaal ba tetkiɛn pa̱t. But kɛ ɣöö ŋuak diaal ci wä kä internet ca kɔn bi ma luäŋ kɛ cop. Yɛn gar kɔ diaal kɔn tekɛ Facebook ni. Wuni kuɛ Facebook ni kun kuɛ kä values. Kä ɣöö bia ti ce̱tkɛ ti̱ti̱ go̱o̱rɛ ɣöö banɛ wä kä psychology. Aŋu ni dhɔran ɛ ga̱rɛ. Mi ca i̱ kuɛth raan ci ɛn Gatluŋ mi yaŋ i̱ kuɛth raan bäli jɛ kuäär nɔmɔ thilɛ luɔt. Ciɛ jɛn in dee dhɔran nɔm. Leni ɛ jɔɔr i̱ thɔŋ mi. But mi dee dhɔran. Mi dee dhɔran kä gaari ti̱ti̱ te te kä Jubɛ ti. Mi lɛl lu lɔc kɔŋ. Mi ya lɔw da̱ wäl mi yaŋ i̱ ni walɛ bɛ puɔ̱ny ni wä kuɔr. Go̱o̱rɛ wä banɛ understand why. Why? Mi ca nɛy ti ŋuan bi yakä ni dhɔrun walɛ bikɛ nɛn kɛn ga̱r diaal nɛmɛ Lurɔy Kɔŋ, nɛmɛ Riek Ga̱a̱y Kok, nɛmɛ Lol Gatkuɔth, nɛmɛ Ŋuɛn Miny Tuil. Walɛ ba rɔ jiay nhial ba pat kɛ ni tetkiɛn ni nɛ, pat kɛ ni tetkiɛn ni nɛ. Why? So nɔmɔ go̱rɛ wä banɛ wä kä psychology dhɔaran. Banɛ rɔ̱dan thiec wä why? Mi ji̱ ram mi tɛkɛ duni mi tɔt mi ciɛ wä liŋ thi̱n ɛ ɣöö psychologically ɛ ɣöö liŋ ŋu. Ko̱rɛ wä biɛ la Nuääri. Ku world ɛ te kɔn thi̱n ɛ walɛ ɛ different than world of yesterday. Ɛ walɛ mi ci ja̱ŋ nɛn ɛ walɛ ca nööŋ tiɛtɛ kɛ gɔaa. Paul Nam, Doctor Paul Nam. Ɛ ŋa la liŋ either tekɛ master degree or tekɛ PhD. Cäŋ mi kɛ pek PhD kɛ ja̱a̱ŋ. Ŋäc yi luɔtdɛ ni mɔ. Ŋäc yi luɔtdɛ. Psychological mi lat kɛ kɔn. Go̱rɛ wä ti banɛ kɛ lat nɛ kɔn. Ɛ ɣän ji̱n message mɛ ciɛɛrɛ a wa liŋ ɛ kɛn. Ŋa̱c jɛ dhɔra ciɛ dhɔra mi ba̱thi̱n. Kä kɔn ti Nyirɔl. Ca duel walɛ mi duŋ di̱i̱t inan mi la luɔ̱n ɛ di jɛ nan dhieec. Ca bi destroy ɛ wut mi cual Gatkeek Tol Ciɛ kɛnɛ dhol mi cual i̱ dhol mi duŋ tiit mi cual i̱ Bol Makuëë kɛ ɣöö di kɛ slave mentality. Just simple like that. Kɛ ɣöö kɛn mentally, mentally ca rɔ cual ɣöö kɛ pɛy kɛ ja̱a̱ŋ ja̱a̱ni already. Kɛ ɣöö ram mi tekɛ slave mentality kuɛnɛ kä mɛ cä la guɔ̱ɔ̱mɔ. Biɛ jiɛ ɣöö mi nhiam la läth ni security la läth jɛ nhiam. Ɛn bä tek i̱di bɛ tek ram mi rɛ diɛn bɛ kulɛ wä guiy. What kind of leader is that? Tekɛ leader mi la lar wä ɣän tek dee bɛ tek di kɛ nhiam bɛ tek cɛɛp bä kulɛ la jɔw. No. Ram mi la go̱r wä la bia leader ɔ la go̱r yɛ kɛ kui̱ nɛɛni ku. Ci yɛn la go̱r yɛ kɛ kui̱ nɛɛni ku. Bi nɛɛku ba security du ba kulɛ wä guiy kɛn. But gar kɔn diaal nɛmɛ lurɔ i̱ kɔŋ nɛmɛ ɛn gar diaal tɔ. Jɛn ɛ ya lar nɛy Gatkeek. Gatkeek Tol Ciɛ lör yɛn nɛy kɔn ka bal diaal te nɛy dulä ci mɛ. Yɛn nɛy ti tämɛ cuɔp bäl yɛn kuɔr. A cäŋ ken ɛ kuɔl ɛ cuɔp ɛ cäŋ i̱ te nɛy dulä ci mɛ te kɔn wänɛ mɛ. A wee ɣän mi wee kɛ ɣä kä ja̱a̱ŋ. Ciɛ wee nɛnɛ i̱ ja̱a̱ŋ ɛ kumɛ. No. Wa kɛ wee ɣän wee jɛ wee Salva Kiir cɛ Junubin diaal cɛ kɛ nyan. Ŋuäni wä kɔn banɛ rɔ̱dan mat ja̱a̱ŋ inɛ jiö no. Nɔmɔ ŋu slave mentality. Kɛ mi kɛ word in dɔ̱diɛn la cual kɛ jɛ ŋu, submission. A wee ci ran ji̱n tëëdu kɛɛliw ciɛ submit to ram mi dɔ̱diɛn. You don't believe a wee ji̱n puɔ̱nydu, ji̱n puɔ̱nydu. Ŋot dee di survive without ja̱ŋ, without ŋa, without ŋot dee di survive. No, this is not min ŋot wi̱i̱diɛn. They don't believe in that. They don't believe that a wee me as a Galuk, I can survive without Salva Kiir. I can survive without Riek Machar. I can survive without Geru. They don't believe this. They believe in who? Mi thilɛ ja̱ŋ, mi thilɛ Salva Kiir, ɛn Lol Gatkuɔth, ɛn Riek Gai Kok, ɛn guɛcni dhol tɔt yual Dinɛy. Can you imagine? Dinɛy ca go̱o̱r. Guɛc ruac ɛ wä ruac kɛ Bentiu. Guɛc ruac ɛ wä ruac kɛ dhol duŋ ti cual Dinɛy. Ruac ɛ wä ruac kɛ Bentiu. Di yɛ ŋa̱c ɛ wä Dinɛy ɛ kɔn lɔw tɛ pay nɛ ɛ kap ɛ guŋ guŋ. Ɛ mi ci Dinɛy ku ben ɛn wä cɛ mi gɔaa lat ɛ pic.